Asha ni jewe. Hano hameze None gasangire none nkore. Warahi nasho ndakubona uko naho ndakubona. Ubuzima bwarabaye nabi sawe gare. Reka twicare gafunde twasake. Yes sir. Nati byo kururemeye kuguma muri ubu buzima nuko nahanga kwitsa. Yego narengire. Oya frame. Ibi bintu ntabyo no kwemerera. None gashabora no ko iki ko mbona umwanya n'umwanya rinda he n'ubundi akuriwe. None wobigenza gute? Kubera cyo uguma uri kurabyara nkuko none uri mu rugo uhunga ujaye uhungira hari ubuhungira uri mu rugo mwene data. Umugabo wawe ni Nasuwansi umugabo n'umuzi umugabo wanje ko ndarihonyoye n'umuzi. ujanye nenzi. Ndarihonyoye Asha. Niba uri umukobwa wiyubaha. Urondere ujya ndarihonyoye nyenenzi. Umubyeyi ati meza kuvyara. Cyane yifatira inzira nigiye. Uko nyene Niko nakubwiye. Jare ncangenda. Yego. Kandi shabi nambwiye nivyo. Aho nabereye mu bukene. Ubuzima ntabuvamwo. Aho abari ku mutumba ngira bava he basi bavuga jewe namukandariho. Nukuri byambwiye nukuri. Oya mugabo hamwe sivyo. Aramenze. Nca ndamuheba. Umugabo wanje kandi nkunda. Ndamuhebe kwe. Oya, sishora kumeba umugabo wanje. Ndabihinduye mbere. Ndabihinduye ndabyanga. Arampanuye nabikumva arabahanuzi babi. Karibu. Irungu ryari rinyishe. Yo, mpore. Yemwe. Yego. Nukuri. Yego mana nitugaburi. Sasi. Chance. Behe bikwamyora amasibiti. Tora sashi. Ejeze. Ariko namwe murambonera. Cyana. Yo, hewe. Hari umusozi hajya hantu ndaduze. Unukuru dahaswe ukuntu wari umerewe. Urahatwe kweri. Iriwe gutinga. Yemeze neza. Uje rero narinda kunyotewe. Hanyuma rero. Uze n'amakuru. Aha rero ufise amakuru mashasha. Yewe gaye. Ngomba numenga wakeza kadisho keza. Omve. Kameze gute. Umva. Umwe yumvinari ukaburaraba neza se wa none gashaho wewe ko nawe utafata no mwanya nawe gashaho utafata no mwanya ngo urushonere niko mfata urushinge kwari umuntu agashona kaba ko reka mvundika yabureketse kunyira nakundi byara yanga oya ntaco Imana irabibona oya ntaco Imana igitabara bohora bofuka ntangora urazireye hanyuma rero burya rero Yumvina uramubona umwe yaje Bujumbu yemwe urya yamya avuye Bujumbura zino none ntuzi yuko yamya amakuru rero yambariye rero mashasha be ntayuzi harya wewe ni wahi cyaguciyitse yambariye yuko hariho societe ngo yamutumye umukozi avuga icyongereza nanje nkaba namubwiye nti nicifuko ndakivuga Nurakitse wakiye. Yo, ugusa. Akuba wiyemera nawe nyene. Ndici nyamanza. None nkuwe ndakubwiye good morning nge onamenye icari cyo. Good morning. Basi reka ndakubwiye nti I love you. Aho wabyumvise. Ico nico ngeza cyo kwitsitso. Ako nakati. Cyabase ko kuru. Ombe ayo ni umuntu ari karigo ubu yaco ntacaza. Yambwiye yuko bamutuma umukozi. Kandi nanje akabazi yuko diplome yanje ivundiye ngaha mu nzu
burya yambariye ati agiye kugikurikirana burya aha ndamutegereje kugira ngo aze kuntora uko nukuri yinje gukora akazi ibuzumbura aha rero ubuya bwa bukene tujya tubusezerera umviriza yashe wazeze ajiyo mukobwa nikari umukobwa ndakugura ntiwombatse imeshi yagiye no mu mugongo yari yambaye imini za gerino asanga ndiko ndakubura ati nyaruko wa mugorova mu rugo Rwanda Ndarihonyoye urapfuye urupfu rubi genda uvyaye ushimutera akantu cyo wigi ureko uratega amatwi ko uratega ureko uragungwa guhanura babuza guti buzungurwe nakinu aha yavuze yuko nindi ndiremvye yanda gutera kana cyo nigi wenda gutondera ngo n'umuntu mu bantu barahindutse abantu n'abajya namukobwa nasigenda mutuka kandi ndiko ndikubura ngo ngomba ahantu habi ngo hana ahantu ho kuba nk'ubu jewe nk'uyu muntu yanzaniye amakuru meza nk'ayo urabyumva wewe urumva ko yaguhanuye ngo nterera akahe ndaguti jewe nk'aha ntubona aho kazi nka Karongo urabona igikwembe yo nirishati ncangira gutya urabibona raba ncangira uku uriko urabyumva ku buryo bw'uko urabibona urukundo rwanje nawe urabibona mvuye hasi nawe ucuva hasi urabibona nukuvuga nicaye nawe uca wicara uriko urabibona aha rero wewe sinzoguhe urazi ko wiwanje yabana je papa jeti umaboko tukutana kumukuru umutumba mugaba basi baraza kumva ati vaho genda nani pesa sinkuheba burya ntari ego akataretse kabagase ego nibabandanye hazima hari hagashu k'ivyimana ndiko nafase se wazeze asitsaha zaje ntari ubuhiri chapfira mu rukape aho uzomubwire ndagufasha ego abantu bera nari ngani kudufisa amavuyana ngaho emwe chance wewe kugira kuti iyo ndampamagara chance yamatama yabungurwa ndazi kuyahoka hari ugira ukubitwe uri kije muhamugira bora nyoko wawe uravyibuka kwanza mva no kuza ntero tata nibiki kunda uri kije muhamugira nyoko wawe uravyibuka ngiri kimwe nyoko wako mudahara kuri tutuboko mone nyoko wako mudahamumba barira vayo subira irindi cyangwa kwijana murogi adaguhiga ihano hamwe nyoko wawe tazosubira icharaho ningoga egera inushira amaguru hafi nyarutsa icharaho marika amaguru ngaha duda amaguru shirino nyarutsa nakashira hariya nibuka rero muhamugira nyoko wawe uravyibuka nisi yose mama munkengera ngo nuko ntango ndumo yawe n'umusi ndagukubita nyoko wawe n'umusi uravyibuka ibihano ntibirahera vaho ndakoreka imikiye shinga umutwe hasi nongereye kubona uri kurangiye je ndi iwanyu jewe ndi iwanyu Namusinda kumara wewe uno musi namusinda manga
no kwica nyene umenga no kwica ntarure gatatu reka ikona mwinozo rimwe subiranye nagakwijije rimwe kabiri gatatu bijana n'ikofi gatatu hariya isi yose mawujya masuzugura ingenzi basuzugura bukebuke hari igihe no itanye nawe akayisohoka ushaka basuzugura Chérie. washitse ngaho Niho narindi wawe. Umeze neza. zashima No munsi ndabona akazi kakubana. ntaretse hano n'akaje Ubu rero babuja yamaze kugenda. Yagiye vraiment. No ku rupango se nakaze nasizemwe amagufi nka 50. Uyu munsi turagima. inzira kwanza mugaye neza Tayari. mugaye Wafise problem. azugenda urabineze ku mugaye Namaze kugara. mujana na pilipili tusanze mbona bakuse yiwe twiranye Umvirize wowe ntugire mugaye nugaye. Leo tena reka cyane. Ibihe ni byinshi wangu. Ngiyo nusije gukunda cyane. Mwese ahubwo mwimisi ngiye kugurira ico bitwa igitabo. Igitabo. Igihemu. Wewe nyene. Yo. Ahubwo reka ndaguterura. Yo. Mugabo rumvunye umugongo burya urandemereye. Reka ndarenye no kumusiro byinshi. Arako mbyibushe. Ahubwo reka ndaguterura. Ahubwo meke. Reka ndaguheke. Uzikabona kujya batujyana ikiro. Abajya baratujyana ikiro. Ndamwe mwiprotaye ngo kiramisi yose. Reka sha. Yo, wumva gute? Uraze ngore twicaye. Akiro twakiranye. Nukwitwe tugerageze. None biri gutima. Ahubwo. Nawe ntibaguhemba ngutera agafana. Nzakugurira akantu hamwe mu minsi. Nzagenda ndakugurira akabenze n'uburoro. Urarya igikoba? Oya. Nta gikoba. Cyangwa ntari ngurubenge. We nzakugurira akabenzi ka 300. N'uburoro bwa sase nkana. Agaparema bari mu kumpemba mw'imisi isigaye shaka gutagata meze ndakubwira. Je nkubone ndi mu buzima. Dufate tugiho cyo dufise amaprocès amatongo. Shaka gushiramo kazomara imisi 3 utagaza. Imisi 3. Ubona ko ufise udusudu dutoye. Kuja tuba tunininya. Cese nzimu. Nk'igifyira cyambaye imitwe. Gopre. Asha. Wewe nubona akayobe umeze neza nyine. Aka kana baba kano kana. Yo, barurukondo ndagufite. Barurukondo. Yo. Sheri nakupenda. Nacho nzimu. Nubona? Okay. Mwimisi ndavyibuha. Jiba ko ndiko ndumusheri wanje. Yo mperuka shaka umunzane kwipima. Ibiro 50. Abo wakujije tsatsi. Twakundanye upima. Wari usuvenzi. 5. Waminga nari naragwaye agakwashe nyegera. Saga ndinde nakongereje ibiro. Nyegeretse mbiboga. Nawe tonyongerere. Nyegeretse mbibogare. Mama abantu bagenda bivyimvye ku hajya semenye ko bafise abashe. Hajya bafise abashe. Nubona. Rero uzosusanya ibibetsa abaye binini bogare. Burya mpanumva ngo mu rubanza ngo bajye inkoko. Nta nkoko isumbiye. Arero bajye inkoko. Urusheri rw'ibisusu rw'ibitaye. Menga ni Ngiyo cyawe kiranteri yashu. Yashu umukonzi. Nzogaruka ngaho yambaye. Goti y'umukonzi. Rero niba nafashitse mu gisagara guma wigira indundi. Si ndundi. Hajya tuba turi ku kazi. Amagoti ya kirasi. Oya hajya tuba turi ku kazi. Mbega none wewe iri gute none?
kandi rero umunsi umwe ndakeneye tuzoja ahantu ni mwana Bubashubaha. simpaka tuba tuvyerekana ababose baba bavyerekana nabo ko bari mu cyumba basinziriye natwe ko tuzogume dusinziriye Nabira tugume twigira dusinziriye nk'uko zigwaye gahweka n'akabutura agasinda babonye ngiye kukarya iwanyu ngiye kuba umukwe wo kwitsitso papa nawe ku gitsintsiri yego shasheri wanje ingo reka ndaguterura neza oya reka urakuranani bunyegera sherere reka nanjye mba nkeneye rega numva akayasho ko mu birenge sheri wanje unyegereye cyane n'ukora nshaka sheri wanje ndakwegereye umenya nakayaga katanganye kamuhesha yo bisumba kwicara muri pisine ho sheri wanje maze imisi ndakurota nkumva ibipasitose byadutse mu birenge akatako kazira nabasigaye porotari wawe wasigenda ntitwaje kuri dosiye yawe porotari wasigenda porotari je nungaye kwicara mw'intebe yanje ntashize ubona ko hariya ntashize naguhaye ntashize ubona ko hariya kwicara mo hariya ndakwinjije mw'iyi nzu ninde yakwiye kwinjira mw'iyi nzu hasi yego ubu nanjye nsigaza ku kazi nawe mugasiga mu byanyu niko bimeze niko kazi naguhaye wewe niko kazi naguhaye wewe uwo mwana waje wamugize iki niko kazi mwari murimo jewe n'uyampenze mabu hasi nyabutse imitwe yanyu yo reka mabuja nanje byashiki ibi bari murimo nibiki reka nanje ndahwera mabuja mama nakumukire rero uje guhera aho ntakindi fisano nya asema ibyo tunavuga nazo wumva ibi wari muri yampenze ibi wari muri nibiki ibi umwana yafunguye ibi wari umwana yafunguye wowe abaje bose kuri pasai wababonye reka mabuja nukuri je numvise nanje binyasa kwana nabonye demo ngaha umwana yafunguye mama wari amabuja wari mabikiwe yo nazize ubusyame utize biki mabari amahera guhemba naye kumubwira uruha mugo werindira wibi igu wafungu nibi ikije kubu unya fifu kuribuka abi wanajirusa kumabaza sinabusikiye Mubiki? Mwari mubiki? Mabanje nakora rero mafina n'uyu nyine nakora. Bari mubiki? Banutse baramubita baramfukamisha ku mazi. Fifu shira umutwe hasi. Subijya kandi. Habwo usubirayo. Kandi. Kijanyiri. Uyu fukamye zunguru. Uri ukijanyiri. Uraziwe. Itaje uragira umwana. Mama urazi ibintu bangiriye. Nzaho uragira umwana. So banabazi. mugabo yo babeshe mabuja. Arabeshe. Nabasize mu kimwe. Nabasize mu. None urinde nkoni yaza. Shaka kushaka abana ngaha mwinzu. Mutamumvira. Bangiriye mwebwe. Mutakeza n'umugende. Shaka kure ko umuntu amasirese mu mitwe. Tubabarire basi. Ikitsuramu. Tubabarire mabuja rega natwe byadutse. Kandi wowe rero n'igitanda ntande rugira. Tubabarire kwe. Ndashaka kubwira ko avuga. Uyuko yari mu rushiki. Reka basishire ko. Uyuko yari mu rushiki. Hewe. Wonye aho nanume no kunwa azima ibintu ya. Nanume yankubitije ku majuku. Niyo mpamvu yanumye igize intama. Azigane yambaba. Igize intama. Nta muco dutaka umusozi wose nubwo. Misedio. Ariko aravuga kitse kuzabite bakora. Kandi ntandi. Jato kwiri. Unamusi turarumvira ngaho. Urarumvira.
Ndio waje. Soko bana ngaha. Soko bana ngaha. No kwe. Sio mabute. Wahora umugenzi. Gufungura gufungura. Babonye Kugera mani nanjye bampaye. Sasa Nicaye guhaye wewe. Wowe manja wewe. Yo Fifi. Urabesha. Sasa ni witanga je naita. Cyane wojya biroka. We. Nakujije. Sasa ni witanga je Fifi naita. wowe wampaye. Ibintu sishobora kuvyihanganira. Sishobora kuvyihanganira na gatoya. Ndababaze ngaha. Uru n'urugo rw'inkwavu n'ipanya n'ibiki. Harita. Karibu kwanza. Hamusi umve amadosiye ari ngaha wamaze. N'ibiki abariki. Abakozi bawe ndakubwira. Ndakubwira ngo ahazoga ku muriro. Kare wasubiri? Hazoga. Wasubiri? Nguyu mwana bino barakubita Amaka. Eki. Wamubise urazi ngane bangije. Umvirize. Ngaba n'umwana badafunguye. Ntumbaze ko dukorera. Ntumbaze imitwe. Harutse ibyo ugabura umwana canke n'ibiki mbarira neza. Bitwa ubu rero nta kandi kazi bagifise nka mwiyinzu. Nandi bapingene bamubise. Indi. Uravye barimo. Urayibona? Inzu yacu yahindutse buwate. Inzu yacu yahindutse akabari. Umuntu asanga inzu yacafuye yabaye nabi. Urayibona? Kubera ivyo mwirwa. Ntabyinshi. Abakozi ntibarara mwiyinzu. Kare urazi wowe nakukuye. Fifi. Babarira bose. Fifi. Duka. Umviza kare nawe. Hara kabiri wagiye. Rimwe kabiri. Soka vira. Najya mu mufuko w'amakara. Noneho Hati. Soka. Soka. Hari. Kayo. Nyaruka. Nema. Hari nawo. Dushako. Hara ngitse urugo rw'impere n'ingurube harita. Nakubwira. Si. Bizi ndabikubwira. Niko siguri. Niko ntari bwabibonye. Ariko ndabyiboneye. Umva cyane icyo nakubwira wabisuzuka ukabikuza nk'imiciro. Oya seri ihangana. Ihangana iciza niko bagiye. Ahubwo rero twiga uwundi munsi wo kurondera abandi bakozi. Izi nuko umwana atavunikiye ngaho mwiyinzu. Ukazi induru. Muhira induru. Imvyino sikana. Sheri bikonde bandi yakoze. Oya kuko je ibintu byanteye stress mu mutwe wanje. Beneshe. Wowe urakora akazi mwanya y'umwikoje. Ndakora akazi ku kazi. Ntuzi ko yari ashobora kuduhamagara. Ahubwo rero ntaravuga ngo kuzana abakozi. Oya friend. Ndize umugambi. Reka nakubwire kuko uru n'urugo rw'umubosi. Ntigwitaha. Sibyo mwana. Uravyumva rero siro wanje. Ngende subire iyo narindi. Cyo mpavangira ngorobeza ahantu ku mugenzi. Yarambwiye yuko hari ishyirahamwe ry'abasiti batanga abakozi. Nzana abasiti. Gerageza vraiment kuri. Nzana abasiti. Kandi rero nzozana babiri. Kuko ibintu birarenze kabisa. Nakara. Hama panda babazi. Sa. Ngiye kuzana umukozi. Ndakwatse pana. Ngiye kuna zikoroba. Sinzi gwana gura kabati. Sinzi gwana guri. Sindi wana no gwana guri meza ntabyonzi. Kwamba ukuravuga ugiye kuzana abo basiti. Umusiti ko kacunga kuri portail. Tekana mwana. Mbize yabi. Che. Wewe umviza shema ndakubwira. ntakibazo. Umviza shema ndakubwira. Ngiye ibintu umwana ariko aravuga nitse. Ivyo mugabo tuzorondera umuntu twidebura. Ahubwo rero mu maguru masa. Abana naje ko ngomba nirukanye ndondere ubuzarasigara ku rupangu. Rondera umukozi wo mu nzu. Je nagiye. Turaka gusubira. Kandi se ugamura uwo mwana urabona ko agomba aranzanga. Turaka gusubira. Ahubwo nzora abagore ati vraiment agenda gutuma umukozi mu muntu. Wanataka kufunda nini? Unaona kugoye hiyo kwanza. Nichane. Bana niryamiye ko oye facaza kamisha nzama. Ubwo kula makosa wewe. Nuko kumandira nicaye nga ane ndiko Wewe unumve kukazi numve mutose mumeneka. Werindira hacaheze. Nikute turondera umuntu mukozi mushasha atunganya inzu mu muntu apana wanda mu kujya kagura. Oya hamba barandira basiti baje kukunze kuryama. Abo tugende ufungure hamba ushafata kayo iki. Si. Ngisha. Ashi.
ngarukira umugenzi wanje abo kwa Ndarihonyoye ubwo ntiboba bihonyoye ko gabasha Ndarihonyoye niho muri hano ndugu yangu ega narinzi ko wihonyoye ko urabona ko muri iyi minsi bitoroshe yeka ndugu yangu reka ni wewe ni jewe jewe ya nshuti yanjye yawe karibu ndugu yangu nakugendeye yego umeze gute none agahengwe kwe makuru y'iminsi yemwe ni impore nturashikayo yewe zana gatebe duhumushe ari ngaho n'umugore wawe araha nguyo ndabona urakuriye uri mu kuzana umuzungu Imana izoma. Oya Imana izobikora umuzungu azoboneka. Karibu. Cyari kuri aka gatebe kawe mugabo akantemba kandi ndugu yawe tumenyereza zindi twegamira. Uramfatira urazugira. Uramfatira twebwe. Twebwe twaraciyemo. Urazuragira gakeka. Aha turaba boss. Ndarihonyoye rero. Yego ndugu yawe. Aha rero hari ikintu cyari kiza. Kubera ko je waho nicaye igihe cyose nama ndakwiyumvira nkaraba Ndarihonyoye afite ubukene udasanzwe kuri uyu musozi bose bavuga Ndarihonyoye rero ibyo bintu biranja mu Giswahili bavuga ngo binaniumiza je ni Giswahili cyari ibujumbura rero bimaze kukundya naguma ndakwiyumvira narije kuguhana urazi ko mwiza ufise diplome nari nagerageje ndugu yawe warayivunditse ndetse ushira no ku rusenge basha haraje ko n'ibintu zenya jewe ngomba ndaguhanura uko ndi bujumbura nari numvise ahantu bari twarondera abantu bize bafise amashuri nk'ayi wawe rero icari kinzanye nta kindi atari kukurangira ku kazi yareka baboneka guca abanganye umviriza jewe nje kukubwira iyo nkuru ntabwo ari by'imbeshe baboneka guca abanganye aba aha jewe n'ukuntu maze kuvunduka uya ndugu yako yego shadugu yako aha nyene bo ukubaho nyene bakampa akazi karateguye ahubwo rero akabijya naributse ko wewe uzi icongereza basha barondera umuntu azi icongereza nicifuku ndakizi oya ndazi ko n'ikinyamanza kivuga basha ndagerageza barondera abo aha rero gomba nsubire Bujumbura nivyo narije kukubwira ngira umubosi yarashaka uwo mukozi kugira ngo ndamuhe raporo ko yabonetse utarateba rero ayo makuru arashushe umve kagezweho ntashushe gusa yewe jezi mbikiraho akantu mwa mbikiraho akantu mperekeza uyu mushitsi none papa sa uwo mugabo nuwaje uyu mugabo n'umugenzi ntagorana izi Bujumbura yaje abi Bujumbura ko nama numva ngo abanyabujumbura ngo nabasuma oya natwe turabasuma turi abantu bameze neza abanyabujumbura tugenda neza genda umbikira wegenda shira mama wawe mbikire ndamuherekeze basha ugiye gutangura gusobeka nkaje urabona ko nabereye ugiye ibi bipantaro ibi bishati urabona kubira wambara chaponye no kumenga umuntu ntabwo wize ugiye kubita byose kubera ko ubutunzi murayoranye